Nyob zoo ib tsoom kwv tij tsoom me phooj ywg, tsoom neej tsoom tsav, tsoom kwv tsoom tij. Hnub no kuv yuav coj nej mus ncig saib lub tshav rog. Ntawm no lub tshav rog no yog xyoo 1963, nyob ntawm lub roob Xais Phu Luam. Lub tshav rog no kuv yau yau puag tom qab kuv tsis paub hais tias tus nais tuaj nyob rau lub tshav rog no lub npe yog hu li cas. Tab sis kuv yuav coj nej mus saib hais tias tam sim no lub tshav rog no puas tseem zoo li cas, tau ntev kawg nkaus li lawm. Puag xyoo 1975, tawg teb tawg chaw, tsov rog tus tag lawm, tab sis tam sim no kuv yuav coj nej los saib na. Kuv yuav coj nej los saib, tab sis kuv yuav coj nej nuam yaj teb chaws me ntsis tso. Teb chaws no nuam yaj no yog zoo nuam yaj rau qhov twg? Zoo nuam yaj rau qhov hais tias lub roob no siab kawg nkaus li na. Kuv coj nej tig ncig saib teb chaws tag nrho ib puag ncig ntawm no na, lub roob no na. Tos lawv ua yeej tsov rog xyoo 1963 na. Ces kuv qhia nej hais tias lub teb chaws no nws muaj pes tsawg lub yeej tsov rog yom. Sab nyob rau lub roob Xais Phu Luam no nws muaj pes tsawg lub yeej, yav qaum, yav hauv roob yuav muaj ntau, tab sis yav qab roob no raws li qhov kuv paub nws yog muaj peb lub na yom. Qhov no yog lawv tsis luaj teb ces qhov no lawv uas tsis muab ntov ces nws tsis nqha. Thaum lawv ua tsov ua rog ces lawv muab tej no ntov tag nrho na. Tej no ntov tag nrho los rau qhov no lawv ntov tag nrho na. Qhov no mus rau tom no lawv ntov tag nrho na, ntawm lawv lub tsev teb no na. Ntawm lawv lub tsev teb no lawm tod ces lawv ntov tag nrho na, lawv ntov tag nrho los rau tej no. Ib puag ncig uas nyob ze lub yeej no ces lawv ntov tag nrho na. Ces kuv yuav muab tsom rau nej saib. Qhov no mus rau tim no nws yog ib lub roob, mus rau sab tim no thiab na. Sab tim no muaj cov roob ntau kawg. Ces kuv yuav tsom rau nej saib tig rov qab rau sab hauv roob na. Sab no yog sab hauv roob na. Sab hauv roob sab mus rau Moos Vaij na. Lub pob tsuas pob pem no ces yog pob tsuas Moos Vaij na. Lub pob tsuas pem no pob tsuas Moos Vaij. Lub roob tim no, lub pob tsuas tim no yog pob tsuas Phawv, nyob rau lawv lub zos Hav Hlau. Lub roob no mus xaus rau uas yam no nram Moos Nguais na. Tim no, ces tim no, ces no yog yuav mus rau, ces no mus rau sab no, yog yuav mus xaus rau sab Luam Phab Npas. Yuav mus xaus rau sab Luam Phab Npas na. Ces kuv coj nej tig rov qab los saib tom no cov qub teb tom no. Tim no, uas txoj kev liab ploog tim no, txoj kev liab ploog tim no cov qub teb tim no yog kuv muab rub kom los ze nej thiaj pom yom, nws deb dhau lawm ces ntshe nej yuav tsis pom na. Nej tsis pom li, rub los ze. Tam no nej pom lawm lauj. Txoj kev liab ploog nkhaus niv nkhaus nom pob tim no yog lawv lub zos Txiag Lag Zeb na, lawv lub zos Him Peeb, zos Txiag Lag Zeb. Tim no yog Tshuas Pov lawv lub qub zog na. Kuv yuav tsom me ntsis rau pob tim no nej saib na. Puag tim tauv hav zoov puag tim no na, tim lub roob puag tim tauv hav zoov tim no uas ncaj ncaj ntawm tus ntoo kub hnyiab nplooj qhuav kub hnyiab tas lawv tsis ntov no na. Ncaj qhov no rau puag tim lub roob uas nws muaj ib tauv hav zoov puag tid yog lub yeej lawv hu yeej Liaj Maiv no na. Tim no yog yeej Liaj Maiv no, tim no nws muaj ib lub yeej tim no. Xab maim 73 na. Ho yuav tig rov qab los rau lub roob ze ze, lub roob qub teb ze ze ntawm no txoj kev uas liab ploog ntawm no ib sab no. Ntawm no na, lub roob qub teb no nws yog ib lub yeej thiab. Lub tom no lawv hu yeej Puab Thawj, tom no nws yog ib lub me nyuam yeej me xwb tsis yog yeej loj. Tab sis lub yeej tom no thaum peb me nyuam yaus tuaj nws tseem muaj mos txwv na, tseem muaj mos txwv muaj 105. Ces kuv yuav coj nej mus ncig saum kwj yeej na ib tsoom kwv tij tsoom phooj ywg. Kuv yuav coj nej mus ncig saum kwj yeej hais tias cov nais nyob hoob twg hoob twg. Kuv yuav coj nej mus saib cov kwj hoob. Qhov no ces kuv muab tsom rau nej saib nws zoo, nej yuav pom hais tias ua cas kuv tsom saum ntuj rau nej saib xwb. Tab sis nws yog deb deb ces muab tsom ces lub caij no hlawv teb, ces muaj iab oo ces dawb paug li no xwb. Ces qhov pom hav zoov yog ze ze ntawm no ntawm lub xub ntiag thiaj pom cov hav zoov xwb, ces deb deb puag tid ces pom zoo li no xwb. Kuv yuav coj nej mus saib tam sim no tej plav tooj uas plav no mos txwv AK E3, no muaj plav tooj E3 thiab muaj uas no mos txwv Kalas na. Kuv mam coj nej mus xyuas seb puas tseem nyob na. Kuv coj nej mus nrhiav seb nrhiav tau pes tsawg lub no los nej ua siab ntev nrog kuv mus saib os ib tsoom kwv tij. Kuv yuav coj nej tig rov qab los mus saib kwj yeej thiab cov nais, lawv cov hoob lawv nyob hais tias tus no yog nais dab tsi hoob, tus no yog nais dab tsi hoob. Kuv yuav coj nej mus saib cov kwj hoob na. Lawv tej yeej tub rog uas xab maim 73 lawv ua tsov ua rog nyob rau lub teb chaws roob Xais Phu Luam no na. Ces peb tig rov qab mus pem no na yom. Peb tig rov qab mus pem no, nws tau ntev kawg lawm na. Xyoo 1975, lawv tawg teb tawg chaw los txog rau xyoo 2024 no, peb mus xyuas seb puas tseem muaj plav tooj li cas lawm. Yav thaud peb tseem me nyuam yaus, yus niam thiab yus txiv lawv tsis tau ua tsev vov nqeeb, vov vuas hlau, vov vuas av li tam sim no. Nws tsuas yog vov nqeeb xwb. Ces peb tuaj hlais nqeeb tej no ntawm tej kwj yeej no, thaum yus tseem me nyuam yaus tseem me me, muaj yog kuv muaj li yog 7 xyoo 8 xyoo xwb, mas tuaj hlais nqeeb tej no yus tseem tuaj khaws plav tooj ua si, tuaj khaws mos txwv E3, khaws mos txwv Ka Npees, khaws mos txwv Kalas na. Tab sis tam sim no muab luaj luaj hlawv hlawv teb los tau muaj peb plaub caug xyoo no lawm, xyov nws puas muaj li cas rau li cas lawm na ib tsoom kwv tij tsoom phooj ywg. Tab sis tam sim no kuv coj nej xyuas hais tias nws tseem muaj ib lub nyob ntawm kuv lub xub ntiag ntawm no na. Muaj ib lub nyob ntawm kuv lub xub ntiag ntawm no, kuv yuav khaws rau nej saib, saib nws zoo li cas lawm na. Ntev niaj ntau xyoo lawm, tau muaj peb plaub caug xyoo no lawm, saib puas zoo nkauj li qub lawm na. Zoo li no lawm xwb na ib tsoom kwv tij na. Lub no yog mos txwv Ka Npees na. Lub no yog mos txwv Ka Npees, koj saib zoo li no lawm. Tseem khov kawg li tab sis nws piam tag li no lawm, hlawv hlawv teb ntev niaj ntau xyoo ces nws zoo li no lawm. Ces kuv yuav coj nej mus qhov no lawm pem mus ncig saib cov kwj yeej yom. Mus saib cov kwj yeej seb puas tseem zoo li qub xyoo 1973 los nws yuav txawv lawm, los nws tseem nyob zoo li qub. Kuv coj nej mus saib na. Thaum peb me nyuam yaus tuaj nyob ntawm tej no, tej niam tej txiv coj tuaj hlais nqeeb, yus tuaj ua si tuaj khaws mos txwv tej no na. Hlawv hlawv teb ces tej no ces tsis tau ciaj hav zoov li no, lub roob no tseem yog hav nqeeb xwb. Tej no rau nram no ces yog hav nqeeb li hav nqeeb xwb ces hlawv teb tag ces yuav txog lub xyoo tshiab uas ntawd ces cov laus coj tuaj hlais nqeeb ces cov, nej saib tej lag zeb lawv nqa tuaj rau saum no nws tseem nyob zoo li no na. Tej no tej lag zeb lawv nqa saum no, xyov lawv nqa teem dab tsi kuj tsis paub li. Tab sis tam sim no kub kub hnyiab li no ces ntshe tsis muaj, tsis pom plav tooj lawm. Tab sis kuv coj nej mus ncig saib rho nceb tso na, muaj nceb thiab, rho nceb quav hlawv tso na. Tam sim no yog nceb quav hlawv, ib tsoom kwv tij, lawv teb tas ces tau nceb quav hlawv noj thiab. Nej ua siab ntev na, lawm laim los nej ua siab ntev yom, rau qhov tias kuv ib sab tes tuav ib sab tes de nceb thiab ces kuv coj nej mus saib kwj hoob na. Saib kwj hoob puag xyoo 1973 na, tej no na. No ces yog cov kwj hoob uas lawv nyob lawv pw na. Ntawm no yog ib lub, qhov no yog ib lub qhov taub uas nyob npuab kiag tus kwj hoob. Qhov ntawm no na, ntawm kuv lub xub ntiag ntawm lub pob zeb loj loj daj daj na. Qhov no yog lawv ib qho chaw zov nyas. Tus no mas nws nyob no, nws yog ntsia rau sab no na. Sab no rau puag nram no, tej no yog tsis muab luaj teb do xwb, yog muab luaj teb do mas xyuas yaj heev. Thaum lawv nyob mas xyuas yaj lug xwb. Ces kuv coj nej ncig mus sab no lawm tod mas rov qab peb mam tawm los sab pem na. Ces kuv coj nej ncig li ntawd. Ntawm no lub qhov uas tsev nplooj daj daj no thaiv no, tsev no yog tus ntawm lub qhov taub no, yog lawv tus nais lub, tus nais lub, tab sis kuv yaus puag tom qab no tsis paub hais tias nws yog uas nais dab tsi. Tab sis thaum kuv txiv nyob, kuv txiv tsis tau tuag ces kuv txiv tham tham li ntawd qhia, peb tuaj hlais nqeeb no kuv txiv tham tham qhia. Kuv txiv yog ib tug thab ham ces kuv txiv tau nrog lawv ua tsov ua rog, kuv txiv tau ua tuaj caum lawv ntawm tej yeej no. Ces kuv txiv paub kuv txiv tham qhia xwb ces peb mus sab no lawm tod. Peb yuav saib tej no lawm tom no na, tej kwj yeej tej no. Qhov no yog lawv ib lub qhov taub nyob, ib tug nyob ntawm no zov nyas thiab tus, qhov no mas yog ib tug zov nyas no nws thiaj li lub chaw pw thiaj nyob qhov no na. Tus nais lub chaw pw nyob qhov no, thiaj li nws thiaj muaj txoj kev qhov no na. Muaj txoj kev ntawm tsev nplooj daj daj no los rau ntawm lub qhov taub ntawm no, mus ntawm lub qhov taub no, mus pw qhov no, rov qab khiav qhov no mus raws txoj kev no sab tsob ntoo no sab tod rov qab mus lawm, ncig lawm sab pem. Tab sis kuv coj nej ncig mus qhov no lawm puag tod, lub yeej no nws loj kawg nkaus li thiab lawv coob kawg nkaus li. Peb mus qhov no lawm tod na, tam sim no muab hlawv teb tag lawm ces zoo li no ces kuv coj nej mus ncig saib cov kwj yeej xyoo 1973 73 ua tsov rog Vaj Pov. Tej no ib tug ces pw pem no na, ib tug pw pem no, ib tug pw pem no thiaj li muaj txoj kev no mus qhov no rau pem no, nws lub chaw pw nyob ntawm no, nyob ntawm tsob ntoo no. Qhov no yog nws lub chaw pw na. Peb ho mus sab tom no, yuav mus qhov no lawm tom no, seb lawv tej chaw nyob zoo li cas, cov nom yuav nyob rau chav twg, nyob rau qhov twg. Kuv coj nej mus qhia. Ntawm no, lub hoob no, qhov no yog lawv qhov chaw zais riam phom nyob hauv no. Qhov no qhov chaw lawv zais riam phom nyob hauv no. Ho ntawm uas txoj kev ncau no, txoj kev ncau hlo mus ntawm tsob suab no rau tom no, qhov no yog lawv qhov chaw uas lawv pw, lawv saib riam phom nyob rau qhov me me ntawm no, qhov me me ntawm no xwb os, qhov me me no lawv tso riam phom nyob rau hauv no. Ces peb ho yuav mus sab no lawm tom no, yuav ncig sab no mus rau pem no, seb nws ho zoo li cas. Sab no ces xyuas yaj lug no rau pem tim no na. Xyuas yaj lug no rov qab rau pem tim no mus rau yav hauv roob, mus rau yav hauv roob mus rau sab Nyab Laj teb lawm. Tab sis mas lawv thaum ub tej no ces hav nqeeb xwb, lawv ua tsov ua rog lawv nyob ces tej no ces do nco xwb. Tab sis yam no ces ciaj hav txiv yeem lawm na. Peb ho yuav saib qhov no txuas mus ntxiv, nws yog tshuav dab tsi nyob qhov twg ntxiv. Ntawm no txoj kev no mus rau tom no yog yuav mus rau qhov twg? Qhov no yog ntawm qhov zawj kiag no hauv no, qhov no yog lawv ua qhov chaw cia mov noj, lawv qhov chaw cia mov noj nyob hauv no. Ces peb ho yuav ncig sab nram no cov kwj hoob no mus saib cov nom lawv nyob rau qhov twg, lawv qhov chaw sab laj yog nyob rau qhov twg na yom. Taug txoj kev no mus, cov yeej no yeej tsov rog qub qub puag ntxov xwb na. Deb kawg li na. Qhov no txoj kev no txog qhov no nws los nrad los txog qhov no, ib txoj lawv khawb ib txoj mus rau sab nram no lawm, ho ib txoj ho lem qhov no mus rau tom no. Ces kuv coj nej saib mus txoj no na, mus txoj no lem rau tom no yog mus rau qhov twg, mus txoj no rau tom no, nce rau qhov no, mus rau tom no uas lub ntsis ntoo tsuab qhov no, mus rau ntawm lub ntsis ntoo tsuab qhov no, qhov no yog lawv uas qhov chaw lawv lub hoob kas lawv qhov chaw sab laj. Thaum kuv txiv qhia li ntawd thaum xyoo 1986 kuv loj tsawv thiab lawm, ces kuv txiv coj peb tuaj hlais nqeeb ntawm no ua tsev. Ces kuv txiv qhia li ntawd. Ces kuv ho yuav coj nej ncig rov qab qhov no, rov qab qees qhov no rov qab lawm tom no, mus saib sab nram no na. Rho lub nceb tso, muaj lub nceb quav hlawv nyob no thiab. Rho nceb tso na, rho nceb, nceb quav hlawv no na. Nceb quav hlawv, ib tsoom kwv tij, kuv mam coj nej rov qab ncig rov qab sab tom no mus saib lawm sab nrad yom. Es peb mus hla qhov no sab nrad na. Hla qhov no sab nrad saib tej kwj yeej. Lawv nyob lawv ncig lawv zov. Mus qhov no rau sab nram no ces xyuas yaj lug no rau puag sab Moos Vaij na, tab sis mas muaj ntoo thaiv lawm ces nej tsis pom lawm. Txhob muaj ntoo thaiv mas nej pom tseeb heev, tab sis muaj ntoo thaiv ces nej thiaj pom tsis tseeb. Ces tam sim no ces cov kwj hoob no yog lawv cov kev uas lawv nyob zov nyas, lawv ua tsov ua rog lawv nyob zov nyas, ces lawv tej kev lawv mus li no. Qhov no yog lawv ib qho chaw pw uas nyob zov saib rau sab nram no na. Ces ho yuav mus rau sab tom no seb nws yog nyob rau qhov twg. Txoj kev no lawv ua los rau qhov no los rau ntawm kuv lub xub ntiag ntawm no, ho los tshwm ho zoo li cas. Qhov no yog lawv ib qho chaw uas lawv cia khoom noj haus 100 tsav 10 yam nyob hauv no, ntawm qhov zawj zog muaj yav taws no. Qhov no yog lawv lub txhab rau khoom noj khoom haus li ntawd na. Ho yuav mus sab nram no, tsam no ho yuav tig mus qhov no, ho yuav mus li cas rau li cas. Hoob no ho yuav mus rau qhov twg rau qhov twg lawm. Txoj kev mus sab nram no yog txoj kev lawv nyob zov. Tiam sis cov av no xyov tes thaum ub lawv muab khawb lawv muab ev rau qhov twg lawm. Kuv txiv hais tias thaum kuv txiv lawv nyob, kuv txiv lawv tuaj caum lawv tej no yeej tsis ua thab ham nyob tuaj ncig xyuas tuaj caum tej no yeej tsis pom av tshiab qhov twg, tab sis mas lawv ua tau yeej nyob rau saum no lawm xwb. Mas tsis paub hais tias yog kuv txiv lam hais dag kuv xwb los yog kuv txiv tau ua thab ham nyob, kuv txiv tau tuaj thiab. Thaum mas yus tseem me nyuam yaus me me xwb mas kuj tsis tau paub tseeb na. Mas kuv txiv kuj tau ua thab ham thiab, mas tej zaum ntshe kuj yuav muaj tseeb li qhov kuv txiv hais thiab. Ho ntawm no na, ntawm no yog tus nais thib ob, qhov chaw pw no na, qhov no na, ntawm tov khaub no na, tus nais thib ob qhov chaw pw no. Mas lawv tej chaw pw lawv muaj dab tsi nyob hauv, kuv txiv lawv tau ua thab ham ces lawv paub paub hais tias tus no cev ris tsho nyob qhov no, nws yog uas tau tus nais li no, cev ris tsho nyob rau qhov no yog tau tus nais li no no na, kuv txiv hais li ntawd. Tab sis kuv tsis paub, kuv me yaus paub tom qab no ces kuv tsis paub. Tab sis tam sim no ces kuv tsuas coj nej ncig tau saib li no na ib tsoom kwv tij tsoom phooj ywg. Es mus qhov no rov qab lawm tod, ces kuv coj nej mus ncig qhov no kom tshwm rov qab qhov no rov qab lawm tom uas lawv lub me nyuam tsev teb tod ces rov qab mus tshwm tom qhov qub lawm ces peb yuav mus tsev na ib tsoom kwv tij tsoom phooj ywg. Es kuv coj nej tuaj saib tej yeej tsov rog puag thaum xyoo 1963 los txog rau 2024 no, seb puas tseem zoo li cas, seb puas tseem zoo li qub los nws piam tag lawm. Tej no ces tseem nyob zoo li no. Ces yus ruam ruam na, yus ruam ruam ces nyob rau yus teb yus chaw yus tsis tau paub muab los ua ib qho chaw ntoj ncig rau tej neeg txawv teb txawv chaw lawv tuaj saib hais tias xab maim xyoo 1961 mus txog rau 75 es ua tsov ua rog nyob rau lub teb chaws no, es tej yeej tsov rog no nws txawv, nws puas tsuaj tag lawm los nws tseem nyob. Yog nyob li mab sua ces lawv tuaj muab ua ces lawv tuaj muab ua vaj ua tsev rau, lawv tuaj ua ib qho chaw ntoj ncig rau cov neeg txawv teb chaws tuaj xyuas. Lub sij hawm thaum ua tsov ua rog ntawd tej qub yeej tsov rog ntawd seb puas tsuaj los tseem nyob no. Tab sis peb Hmoob tsis txawj ua ib qho chaw ntoj ncig rau tej neeg txawv teb chaws. Xyoo 1961 txog 75 es lawv tuaj ua tsov ua rog nyob rau yus lub teb chaws Nplog no. Saib zoo li tej qhov tsua, tej qhov tsua nyob puag tom tej uas no Mees Vias Xais os, puag tim tej qhov chaw uas lawv ua tsov ua rog thaum ub tej nom lawv nkaum nkaus, tam sim no ces lawv muab coj los ua chaw ntoj ncig rau tej neeg txawv teb chaws lawv tuaj xyuas tias xab maim thaum ub lawv ua tsov rog lawv nyob zoo li cas rau li cas. Tab sis peb Hmoob ces tsis txawj ua ces nws tsis muaj qab hau rau peb Hmoob li. Ces kuv tsuas yog coj nej los ncig saib li no na, ib tsoom kwv tsoom tij, ib tsoom neej tsoom tsav, ib tsoom me phooj ywg. Ntawm no ces mus qhov no rov qab tom no lawm ces mus tshwm tom no lawm na. Mus tshwm tom no lawm, cov plav tooj los nws pawv tag lawm, ho cov mos txwv 105 los tam sim no tsis muaj tag lawm, muab hlawv hlawv teb ces kub kub hnyiab ces tawg tawg tag lawm, ces tsis muaj lawm. Ces plav tooj ces tsuas muaj tib lub li kuv khaws tau ntawd qhia rau nej xwb hais tias yog plav tooj kas npees no xwb na. Ces nws tsis muaj lawm na. Es tam sim no ces kuv coj nej los txog qhov no rov qab los txog rau ntawm qhov uas peb pib tuaj no txog ntawm lawv lub tsev teb no lawm na. Ces kuv coj nej los li no, yog tias tsis zoo saib no los thov nej zam txim pub na, rau qhov tias ncig mus ncig los ces yuav lam laim na. Lam laim ces nej ua siab ntev, mos txwv ces tshuav lub no xwb. Xyoo 1961 es ua tsov ua rog ces pom ces tshuav lub no nyob rau lub teb chaws no. Hais tias qhov no yog ib lub yeej tsov rog xab maim 1961 txog 63 es nyob ntawm no no na. Ces kuv coj nej los saib li no hais tias nws puav pheej thaum ub uas ua tsov ua rog ces tam sim no tej khoom ces tshuav qhov no, tshuav qhov no los ua puav pheej nyob rau qhov no. Es yog leej twg ho tau tuaj ua thab ham, ho tau tuaj ua tsov ua rog, tau tuaj caum cov neeg xab maim Vaj Pov ua tsov rog es tuaj nyob rau lub yeej roob Xais Phu Luam no no ces nej pom ces nej qhov chaw nyob, nej qhov chaw nej tuaj caum lawv ces nyob zoo li no. Tam sim no tus kwj tseem nyob zoo li no, tsis tau piam tas, tsis tau txhub tas na. Tseem nyob zoo li no seb nej puas nco txog nej tej chaw thaum nej tuaj ua tsov ua rog nej nyob, nej tuaj caum cov neeg uas nrog Amelikas nrog Vaj Pov ua tsov rog na, seb nej puas tseem nco na. Es kuv coj nej los li no na, ib tsoom kwv tsoom tij, ib tsoom phooj ywg na. Nyob zoo nej os, leej twg ho tuaj tom qab no los ho nyem lub tswb tsa taub teg rau kuv thiab, pab txhawb dag txhawb zog rau kuv thiab, es muaj qhov tshiab kuv tso koj thiaj xub pom thiaj xub tau hnov thiaj xub paub na. Ces nyob zoo nej na, peb mam sib ntsib dua lwm daim video na.